Inilah rumah yang tertimpa pohon akibat hujan deras disertai angin kencang di Desa Turi, Kecamatan Panean, Kabupaten Magetan, Jawa Timur. Sedikitnya di desa ini ada 3 rumah tertimpa pohon, yaitu rumah Suwadi, Parti, dan Sadimin. Angin kencang juga merusak ratusan genting rumah warga. Menurut Ibu Suwadi, saat itu hujan disertai angin berlangsung sekitar 15 menit, sudah merusak rumah tetangga. Selanjutnya suara keras seperti pohon tumbang menimpa rumahnya. Ia berlari keluar karena takut tertimpa pohon. Ibu saat angin kencang itu di mana? Di depan pintu rumah, depan itu. Takut ya? Iya takut. Jadi ini menimpa rumah ibu ini apa Bu? Apa itu? Pohon pete, punya Mas Kur itu loh. Seperti apa suaranya Bu? Pohon nimba? Geluduk gitu. Jangan lari. Iya. Lari ke depan. Ini yang rusak apa sih Bu? Itu rumah. Bu selamat ya Bu? Selamat Pak, alhamdulillah. Saat ini BPBD dibantu TNI, Polri, dan warga membersihkan pohon yang menimpa rumah warga. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun kerugian ditaksir hingga belasan juta rupiah. Untuk BPBD saat ini pasca bencana yang mulai kemarin adanya angin, mulai kemarin sore sudah melakukan tanggap daruratnya. Nah ini kita tindak lanjuti, yaitu ini di Saturi ini ada Ibu Suwadi, milik Bu Suwadi ini juga kerobohan pohon. Ini teman-teman di sini. Tapi tadi juga ada 3 tim, yang 1 tim ke Mojopono, Marif sana, yang 1 tim ke Karas. Jadi kalau kami kebetulan bertugas di sini di tempatnya Bu Suwadi. Ini rumah Bu Suwadi ini tertimpa pohon. Ya, ini kami tangani bersama-sama. Dari Magetan, Rianto, GRTV. Garda Revolusi Multimedia.